Piter cakuat pahnihnak, bung 1nak. Simon Piter, Jesuh Khrih ih siahhlawh le tirhthlah in Pathian le in rundamtu Jesuh Khrih ih dingfelnak zarah kan comi vek rinnak sunglawi a co vetu pawl hnenah Pathian le Jesuh Khrih kan Bawipa theihnak zarah ngilneihnak le daihnak cu nan hnenah karhzai sinsin hram seh. A sunlawinak le ṭhatnak thawn in kotu theihnak ruangah nunnak le Pathian ngaihsaknak lam ih tel thil hmuahhmuah tla Pathian ih huham in in pe a si. Cumi zarah thutiam ropi le sunglawi maksak pawl in pe. Cuticun hi pawl ih zarah cakhiarnak ruangih leitlun ih a ummi siatralnak cu tlansan in Pathian ih pianphung a ṭawmtu nan si thei ding a si. Cuih tlunah teimaknak hmuahhmuah suah in nan rinnak ah ṭhatnak siseh, ṭhatnak ah theihnak siseh, theihnak ah suupawknak siseh, suupawknak ah thinsaunak siseh, thinsaunak ah Pathian ngaihsaknak siseh, Pathian ngaihsaknak ah unau lainatnak siseh, unau lainatnak ah duhdawtnak siseh, bet uh. Ziangahtile hi thil pawl hi nanmah ah um in a luangliam a si ahcun, cuih thil pawl cun kan Bawipa Jesuh Khrih theihnak lamah micing le rah nei lo nan si lo ding a si. Asinain hi thil pawl a nei lotu cu mitcaw a si ih hlapi a hmu thei lo. Cun a sualnak hlun pawl ihsin thianfai a si ti khal a hngilh. Cuih ruangah u le nau tla, nanmah kawhnak le hrilnak kha hngetter sinsin dingin teima uh. Ziangahtile hi thil pawl nan tuah a si ahcun nan tlu dah lo ding. Cun kan Bawipa le rundamtu Jesuh Khrih ih catuan uknak ram ih luhnak cu tam zetin nan hnenah pek a si ding a si. Cuih ruangah hi thil pawl hi nan thei ih atu ih thutak ah dinhnget in nan um ko nain hi thil pawl lo theihter sal ringring ding cu ka daithlang dah lo ding. A si, hi puan inn ih ka um sung hmuah cu ralrinnak lo pek le cawkphur cu ṭha in ka thei. Kan Bawipa Jesuh Khrih in i theihter zo bangin hi ka puan inn cu ka hlit cing ding ti ka thei. Cuih hleiah ka thih hnu khal ih hi thil pawl nan cin ringring theinak dingah ka zuam ding. Ziangahtile kan Bawipa Jesuh Khrih thil ti theinak le a ratnak thu pawl kan lo theihter lai ah khan fim zet ih phuahcopmi thuanthu pawl kan thlun lo. Mit rori in a cungnungnak a rak hmutu kan si sawn. Ziangahtile sunglawi cungnung bik hnen ihsin a hnenah, "Hihi ka duhdawt zetmi ka fapa a si, a parah ka lung a awi zet," tiih aw a rung thlen lai ah khan Pa Pathian hnen ihsin upatnak le sunlawinak a co a si. Cun tlang thianghlim ih amah thawn kan um lai ah van ihsin rung thang cuih aw cu kan thei. Profet thuphuan hngetkhoh sawn khal kan thei. Khua a hung vang ih sun arsi cu nan thinlung ih a suah hlan lo hmun thim ih a tleumi eng an ngaihsak vekin cucu nan ngaihsak ahcun nan ti ṭha a si. Ca Thianghlim ih profet thuphuan hmuahhmuah hi bulpak simfiangnak ihsin a suak pakhat hman an um lo ti hi thei hmaisa uh. Ziangahtile profet thuphuannak cu hlanlai khalah minung ih duhsaknak ihsin a ra suak dah lo. Thlarau Thianghlim ih a hruai dan vekin Pathian ih mithianghlim pawl in an rak sim sawn a si. Bung 2nak. Asinain mipi lakah profet deuh pawl khal an rak um. Cuvekin nan lak khalah a zirhtu deuh pawl an um ding. Annih cun anmah a leitu Bawipa rori hman phatsan in misiatsuah thei zirhnak sual cu a thup tein an run keng lut ding ih, cop le cilh ih siatralnak cu anmai par lala ah a thlenter ding a si. Cuih misiatsuah theinak an lamzin pawl cu mi tampi in an thlun ding. Anmai ruangah thutak lamzin cu relsiat in a um ding. Cun hamṭamnak ruangah thuphan thu thawi sumdawnnak ah an lo hmang ding. An parih hlanlai thuṭhennak cu atu tiang a cawl lo ih an thiam lo conak khal a sing dah lo. Ziangahtile Pathian in sual a tuahtu vancungmi pawl cu zuah loin hell ah a thlak ih thuṭhennak hrangah khek hrih dingin thimnak cikcin ah a ret sawn a si ahcun, cun Pathian ngaihsak lotu pawl ih umnak leilung parah tilik thlengter in leilung hlun cu zuah loin dingfelnak thusimtu Noah cu midingfel pasarih thawn a rundam a si ahcun, cun Sodom le Gomorrah khuami pawl cu Pathian ngaihsak lo ih nungcangtu ding pawl ih zohṭhim dingah tuah in vutcam ah a canter in a siatsuah thluh ih thiam lo a coter a si ahcun, cun misual pawl ih umtudan tenumza ruangih thinlung buai mifel Lot cu a rundam a si ahcun, ziangahtile cuih midingfel an lak ih um cu hmu in le thei in a dingfelmi a thinlung cu daan lo vek ih an tuahmi pawl ih nikhat hnu nikhat an rak buaiter a si. Bawipa in Pathian ngaihsaktu pawl cu thlemnak ihsin runhim daan le mifel lo pawl a hleice in cakhiarnak borhhlawh lam ih taksa duhzawng a thluntu le uktu a hmuhsuamtu pawl cu hrem dingah thuṭhen ni hrang ih khek daan a thei a si. Mikolh sen, mai thuduh, mizaum pawl relsiat khal ṭih lo an si. Thiltihtheinak le cahnak ih nasa sawn vancungmi pawl hman in Bawipa ih hmaiah cu pawl nautat ih zuarthlainak an thlen lo. Asinain hi pawl cun kaih ih thah ding ih tuahmi pianpi ruahnak nei lo ramsa vekin an theihthiam lomi thil an relsia. Cuticun an siatralnak ah an hloral lellel ding a si. Cun sun ih nomcen nuam a titu pawl bangin dingfel lonak hlawhman an ngah ding. Nan hnen ih kut an hman tikah mahte bumawknak thawn nuamtawl in soiselmi le mawhthlukmi an si. Uiretnak ih khat mit an nei ih sual an bansan thei lo, thinlung hnget lo pawl an thlem thluh. An thinlung ah hamṭamnak lam ih bengvar an si. Camsiatnak ih faate an si. Dingfel lonak hlawhman a ngainatu Bosor ih fapa Balaam ih lamzin thlun in lamzin dik cu an tlansan ih an feh peng. Asinain Balaam cu a dik lonak ruangah kawk in a um. Ṭong thei lo lak cu minung aw in a ṭong ih profet ih aatnak cu a kham. Hi pawl cu tidai um lomi tikhur, thlisia ih hranmi khuadur an si. Thimnak sumzing cu an hrangah kumkhua ih retcia in a um. Ziangahtile uak zetzet in thulolak thu an rel tikah mipalh pawl hnen ihsin a rak tlansuak zotu pawl cu tisa cakhiarnak in hurnak in an lem ṭheu. Zalennak thu an tiam hai lai ah anmah rori hman siatralnak ih sal an si. Ziangahtile minung cu amah a nehtu ih sal ah a cang ṭheu a si. Ziangahtile Bawipa le Rundamtu Jesuh Khrih theihnak zarah leitlun borhhlawhnak ihsin an tlansuah hnuah cumi thotho ah awh an si ih neh in an um a si ahcun an dinhmun neta cu a tir hnakin a sia sawn a si. Ziangahtile an hnenih pekmi thupek thianghlim an theih hnu ih an pialsan hnakin dingfelnak lamzin thei lo ih an um cu an hrangah a ṭha sawn a si. Asinain uico cun a mailuak a pan sal, kholhfaimi vok cu a bualmi cerhbek ah a kir sal ṭheu, tiih simmi thufim cu an hnenah a ra thleng a si. Bung 3nak. Duhdawtmi tla, hi cakuat pahnihnak hi atu ahcun nan hnenah ka ngan. Cuih cakuat pahnih sungah ralrin lo pek in nan thinlung thianghlim ka lo cawktho a si. Cuticun profet thianghlim pawl in hlanlai ih an rak simmi thu pawl le Bawipa le Rundamtu ih tirhthlah kanmah ih thupek cu nan theih ringring theinak dingah hihi thei hmaisa uh. Ni neta ahcun mi zokzet hmang pawl an ra suak ding, anmai cakhiarnak vekin an feh ding ih an rat salnak ding thutiam cu khuiah so a si? Kan pupa pawl an ihthah ihsi thawkin thil hmuahhmuah hi sersiam tir ih an si dan vekin an um peh vivo fawn, an ti ding. Ziangahtile annih in hihi an thei duh lo hrim. Pathian ih thu in hlanlai ihsin van pawl hi an rak um ih leilung cu tidai ihsin le tidai ah a ding. Cumi ahcun leilung cu tidai in a rak khuh ih a rak siatral. Sikhalsehla atu ih a ummi van pawl le leilung tla cu cuih thu thotho in zuah hrih an si ih Pathian ngaihsak lo pawl thuṭhennak le siatralnak ni tiang meisa hrang ih khek hrih an si. Asinain duhdawtmi tla, hi thil pakhat hi thei loin um hlah uh. Bawipa ih hrangah cun ni khat hi kum 1000 tluk a si ih kum 1000 hi ni khat tluk a si, ti hi. Mi hrekkhat in khulfung ih an ruah vekin Bawipa cu a thutiam ah a khulfung lo. Asinain zohman an hloral ding a duh lo ih mi hmuahhmuah an sir awk ding a duh sawn ruangah kan lamah thinsau in a um hrih sawn a si. Sikhalsehla Bawipa ih ni cu zan ih rukru vekin a ra thleng ding. Cuih ni ahcun van pawl cu thawmvang nasa zet thawn an hloral ding ih thil bulhram pawl cu thil sa zet ih emzup in an um ding. Leilung le a sung ih um hnaṭuan pawl khal urkang thluh an si ding. Hi thil pawl hmuahhmuah an siatral ding ti nan thei ih a ra thleng dingmi Pathian ih ni cu beisei le hngakhlap in umdan thianghlim le Pathian ngaihsaknak ah ziangvek minung si awm so nan si? Cuih ni ahcun van pawl cu an kang ding ih an hloral ding. A sung ih um thil pawl cu meiling in a emzup thluh ding. Asinain a thutiam vekin a sung ih dingfelnak a umnak hmun van thar pawl le lei thar cu kan hngak a si. Cuih ruangah duhdawtmi tla, cuvek thil pawl a hngaktu nan si ruangah hnangam le mawh nei lo le soihnam kai lo ih a lo hmuh theinak dingah teima uh. Cun kan duhdawtmi unau Paul khal in a hnenih pekmi fimnak thawn nan hnenih ca a ngan bangin kan Bawipa ih thinsaunak cu rundamnak hrangah a si, tiin ruat uh. A cakuat pawl hmuahhmuah khalah a sungah hi thu pawl hi a sim. Cuih ca pawl ah thu hrekkhat cu theih harsa zet an si. Cu pawl cu zir lo pawl le a hnget lomi pawl in Ca Thianghlim dang pawl an merhkawi bangin anmai siatralnak dingah an rak merhkawi. Cuih ruangah duhdawtmi tla, hi thu pawl hi hlan ih nan rak theih zo ruangah fimkhur uh. Cuti lo cun nannih khal misualral pawl ih palhnak ah hruai hlo ih um in nan dinhngetnak ihsin nan tlu pang ding. Asinain ngilneihnak ah le kan Bawipa le in rundamtu Jesuh Khrih theihnak ah cun ṭhang uh. A hnenah atu le a kumkhua in sunlawinak um hram seh. Amen.